Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, bála asó né? Eid mubarak. Añí yá video banaidde, aré tokriban adá gonthá baade video ibá tuliyum, cáyed Eid zaiyóre ek din ói zaibói. Añáttu video banaité mon no accíl, tóu ba ador muhábbot báiyaindóttun añárálla bicí séppa video ibá bana forer. Ar ekkán ARSA torfóttun ehón bicí deri noór ekkán video tweet goijjé, mani giya goijjé. Rohingya koumoré Eidor salam diyé, Eidor mubarakbad diyé. Yíanolla bóli age areggúa video gotá háliya Solim bóli hoiyóre zibá refugee mazé guli maijjé. Íbar babote kissú hotá hoiyúm bóli hoiyóre aiccí. Yar baade ar kissú Iranor hálotor onoráre hoiyúm bóli endilla acá gorí aiccí. Ar kissú nizor zindigir life or kissú hotá onoráre hoiyúm bóli hoi acá gorí aiccí. Toi onorá acá gorí buzí faribá, dua goríba, hás gorí añárálla. Añára bidecót, añára Eid banai din, Eidor dóil no lage, Eidor dóil kúci no aiyé. Eidor dóil kúci no lage. Kiyán gorí, añára Bormat accílam de, añárattún Eidor kúci alada accíl. Eidor hóssuwar alada accíl. Eidor totorika alada accíl. Eidor mazé ek górottún ek góror mazé beraité zaitam. Ekzonor hañsé ekzone salam dite zaitam. Eid mubarak dite zaitam. Dosta habib ókkol loiyóre dola óitam. Ehón bidec aiyóre Eid banaileyó Eidor dóil no lage. Eidor kúci héndilla tuailé tuai no fai. Héndilla zaga bo zagar mazé zaileyó Eidor hálot maincór zar zar gáte ete zora zora hora hora bát. Te hísab oré Eidor honó ekkán mani kúci banaibálla añárattún eddur hók no óibo né, endilla mikká óigiyoi. Yar baade yó añára zedún añára Rohingya báiyain asé, iínoré Eidor kúci hísabe, ítarar kúci óile añára kúci en hoiyóre mubarak, Eid mubarak, eddur. Te ehón aiyí ARSA torfóttun zibá video eggúa viral óiye, ibár mazé Ustad Khaled hoódde íba cúndor gorí aiyóre Rohingya koumoré Arkanor zobinor mazé Eidor kúcir mubarakbad Arkanor zobinottú táiyore ARSA team-ottú der en hoiyóre hoiyé. Te ar Rohingya koum beggúlun zodi táito bóli aziya Eid héçe banai faitto, endilla yó hoiyé. Ar Rohingya koume Arkanor zobinottún honikka eggúa abas dibolla nái de thaimor mazé ARSA íbaye Eid mubarakbad dibolla hoiyóre abas tuille de yíanor mazé beggúlunore mubarakbad. Yar baade aró bout dilla kúci zahir goijjé, beci betor, beci cúndor. Yián óilde main point hotá ar yá. Toi ehón aiyí zibá gotá háliya giyar mazé uggúa maramari óiye, refugee mazé. Zibá uggúa no bisinnar maincé, no bisinnar fuainde, ARSA-r uggúa member en hoiyóre zibáre guli maijjé. Zibár nam Salim. Te híba hon laikká manúic, hoddúror manúic, íba ki goré de, iínor detail añára fura tuaiyóre loiyí. Yar agolóti zani, yar baade híbaye endilla thaimor óre bodoli zaileyó, híba endilla eggúa zomana giyói de, endilla eggúa thaim giyói de, endilla eggúa bodnam zomana giyói de, zibá siyon danar zomana, ibár mazé íbaye borpur ham goijjé, thiañ bana félaiye. Endilla fura detail añára fai, foila cúrur hotá. Ar ibá dana bebsa iín goríyore ibáttun thiañ, muta thiañ óigil goi, muta thiañ asé. Te ehón already ibá ARSA tonzimor mazé asé, ARSA-r mazé asé. Endilla fura detail-or sáte fai. Yar baade híbare ducmanai goríyore no bisinnaye mara baiyé de, endilla information ó fai. Ar no bisin zibá asé, ibá uggúa de danar gujja, siyon danar. Te hísabe no bisine ibáre target gora baiyé, mara baiyé. Endilla information fura detail-or sáte fai. Te ar ze maincé maijjé bóille furafuri ar no bisinor member, ARA-r member. Te itará iín gorédde kiyólla hoilé, iín refugee mazé noya fitna, noya fasad, noya uggúa zamela foida goríbolla gorédde en hoiyóre public ókkole zahir goijjé. Aró endilla information fai de cúñço muñço. Ar usur maincé yó endilla zaga bo zaga zai zaiyóre maincóre ferecani gorér, lorasora gorér, bodmaci goittó sar, cóitani goittó sar, no bisinnar maincé yó bodmaci goittó sar, cóitani goittó sar, en hoiyóre information diyé de asé. Te tolla acá gorí, beggúlun añárar báiyain, añára aziya tor boro dinor mazé yó cóitani gorír en hoilé Allaye añárare dóribo. Acá gorí onora héndilla no goríyore, bála rastar mazé zaibolla kucíc goríba buli añára acá gorí. Foila cúru. Onorare. Beci dangerous gorí hoitó no sai, aró bout dilla hoitó. Hobolla endilla mone accíl no hoi. Idor dinor mazé idore salam dibolla aiccí. Dua goríba. Ehón aiyí añára, añárar koumor edún niki zedún manúic ókkol asé, zendilla fitna fasad goríbolla sar, decór hók lobolla sar, dec lobolla sar, endilla dec loi faribó né? Larái hoódde endilla honó am hotá né, Mane normal ekkán hotá né, báca né. Larái hoódde íba. Larái goitté beci hoilé beci sóro samana lage, beci hoilé beci technology lage, beci hoilé beci fighter jet ókkol lage, endilla mone goré añárar koume. Larái, nizor bútore uggúa larái goré de uggúa asé, nizor sóocor bútore, nizor demakor bútore, zehón uggúa organization asé, example ARSA, example ARSU, hítarar demakor bútore ze larái gua, ze jong gua soler, ze fitna gua soler, híinore zodi añára báfito sair en gorí, híin refugee mazé ekkana ekkana dahá zar. Toi dahá zar de time ibár mazé ítara asól larái, ítarar mindor bútore, ítarar demakor bútore, ítarar akolor bútore, ítarar sóocor bútore soler larái, jong. Keéngorí aññí ítare hótom goríyum, aññí keéngorí ítare furaiyum, aññí keéngorí ítare hótom goríyum, aññí keéngorí uite thiañ ola, ítare keéngorí mari diyum, ítar thiañ gun keéngorí mari loiyum, endilla sóocor mazé asé fori roiyé. Etolla homodde asan no, jong moidanot zaiyóre gorón. Age nizor bútore ziba cóitani demak asé, ibár mazé zin jong soler, inore foila cúrut bon gora foribó, toi tumi moidanot zaiyóre jong gorí fariba. Moidani jong gorí fariba. Moidani jong goitté thiañr takot lage. Ere refugee mazé jong goitté thiañr takot no lage. Onéke to uggúa daru daijja, uggúa pistol faile gorí farer. Etolla homodde, inore zodi onora zodi báfor en gorí, murut mazé zaiyóre báfi fariba, ítarar demakor mazé, ítarar sóocor mazé ki jong soler de. Ítara refugee mazé arekbar noya gorí fitna goríbo. Etodin fán fitna no goré de. Mastor Dil Muhammodor in thuñçalittú háiyore gillil de etolla. Mastor Dil Muhammode, mastor aiyé fore, cuñçittú gola diyore, feçottú nelaiye thiañ dun, muta thiañ. Cúna cani, hábai, cíyar diye. 250 mon cúna ainne bóle, nara yar age bout hoiyé de asé. Buijjó né? Arkanor zobinottú. Hodún cúna ainne ela báfi só. Arkanor zobinor cúna. Ó, sorry, 250 kiló. 250 mon aiyé de, sorry. 250 kiló cúna ainne de. 250 kiló. Te héntu 50 kiló ARSU re no de né? Etolla ARSU ye cúna háiye, 4-5 házar átiyar faiye, Mastor Dil Muhammodottún. Thiañ faiye, muta thiañ. Danar bosta faiye, 20, 50, 80, 100, 200. Gura gura bosta no, bodda bodda bosta faiye de. Te bout dóilla sóru samana faiye, ekkore ARSU tuáñgor malamal. Lal, haiya. Manúic Singapur zai, Australia zai, America zai, New Zealand zai, Canada zai, hé? Duniyar kune kune zaiyóre ítarar uggúa WI r tabletor buna diya di no faribó. Endilla hedun hedun thiañ ítara hamaiye. Etolla Mastor Dil Muhammodor refugee mazé aiyóre ARSU larái bon goró. ARSU ye larái bon goijjé. ARSU ye larái bon goijjé. Nobi Sinnare hoódde, Nobi Sinna larái bon gor. Nobi Sinnare hoggúa átiyar tátiyar dil, tura mura dil. Nobi Sinna ye bon goijjé. ARA re hoggúa dil, ítara ye cóitani hom goijjé. ARSA re yó 4-5 házar átiyar diye. Ítara yó larái bon goijjé. Te ehón abar noya gorí larái goríbolla saádde. In hodún planted hodún larái, jong, ze jong gore hítara kamiyabir sáñte goríyore ARSA r gujja dó mari dibolla kucíc goríbo de, hín añára yar agottú bout information or mazé hoiyé de asé. Olla billa tilla gorí hoiyé de, Romzanor mazé, Idor 2 din agottú song gorí biccác de, aññí zodi ARSA re zodi maitto sair en gorí, one tour befar mazé refugee mazé asé de, beggún hótom gorí félai zumán gor, deng gorí tight gorí hótom. Ta hoiyé de bái, tuñí no buzó deri, tuáñttu takot asé deri, mogor tuáñre endilla uggúa cóñço sise mari dibo de. Uggúa masiye tuáñre aiyóre mari dibo de, fiñáraye. Tuñí mariba, boddac gorí no fari tuñí mori zaiba goi. Tuáñr héndilla uggúa cómoi aibó, tuáñre tuñí gurur no goijjó, tuáñre tuñí takotwar buli no buzíyo, tuáñre tuñí bahádur buli, bir buli no buzíyo. En hoiyóre ibare buz di. Etolla homodde. In direct tarar hotáttun, ARSU r maincór hotáttun zodi tarar loi zodi añára zodi discuss goillé, oinda de, oinda de. Hotá hoó de, hotáttu oinda de. Etolla acá gorí buzí faribá, tarar hotár mazé hono lihaz nai, hono izzot nai, cúdu ARSA r gujja dóri dóri gail de. Yián lop faiyum de mui, fura life or mazé, fura zindigir mazé. Ki ARSU r moloi ók, ki ARSU r buzurg ók, ki ARSU r bodda muhaddes sáb ók, bodda mastor sáb ók, bodda commander sáb ók, in beggún héndilla de, ek dhilla de, dui dhilla nai. Mok hoó de in ek dhilla. Yá yó ARSU in ek dhilla. Ítarar nafrot, ítarar bútore zin asé, in hótornak goríyore, tight goríyore, mozbut óiyore asé, íba din fáçiyore neelibó. Neelile Rohingya koume tarar asóliyotore zani faribó. Acá gorí buzí faribá, in aññí hoiyé de hotá. Te ehón aiyí añár personal zindigir hotá. Añár zindigir mazé cánti nai, kúci nai. Bidecór mazé ek lombor. Nizor zindigir mazé bout dhoilla óiye. Yiántu life or mazé honodin Malaysiar mazé ziyól hoiyóre no dekí. Romzanor mazé Idor 2 din agottú neeli aiccí. 2-3 din anik gorí raikkíl, te thiañ foicá kessú diyóre agi. Te iín hákimor adalotor fáisala mozin ai faijjí dé. Hosúri no gorí ekkán elzamor mazé bazail, bazaiyóre golai zil, golai zil de yián elzam sóbut gorí no faribó hon laiggér ar aste gorí ar dhákottú loiyóre edi félai. Etolla zindigi añárar iín honó eto cánti nái. Añárar zindigir mazé yó kúci nái. Etolla báiyain ókkol, ze honó duniyar kuno zeba zo, cánti hoó de íba tuwai no faiba. Arkanor zobinor mazé zodi endilla búl faní háileyó cánti faiba. Eçé iín corbot háile honó cánti no faiba. Ehón aiyí Iranor. Irane, yián to hoddin age añí endilla Twitter ottú loiyóre bout share goijjí de asé, group group e. Stealth biman zin asé, F-35, duniyar top high level or, duniyar mazé yiánor ottún honó biman nái Amerikar. Endilla bimanore mariyóre félaiye, thík ki? Ziyánore radar e detect gorí no fare. Endilla aircraft yiánore endilla tarar air defense ókkole mariyóre félai no fare. Duniyar honó endilla sise banaiyóre toiyar gorí no fare, en hoiyóre ekkán gal maijjíl, duniyar mazé háwa gal maijjíl. Gal yiánore Irane mariyóre, detect goríyóre, hit goríyóre daháiye, daháiyóre Amerikar izzot faní faní óigiyoi. Izzot faní faní óigiyoi, foila cúrut. Dui lombor mazé Amerikaye fauji ókkol lamai dibo buli hoiyóre elan ziba goijjé. Híbar intezaror mazé Iran asé, endilla hoór. Iranor fighter ókkol, Iranor commando ókkol, IRGC hoódde ziba asé híba intezaror mazé asé, tarar loiyóre mukabela goríbolla, tarar loi fight goríbolla, tarare maribólla, endilla hoór. Yiáno dekílam. Yar baade ziba uggwá Kars Island buli hoiyóre, Kars Island hoór, íbar mazé fauji ókkol lamai dibolla kucíc goríbo, endilla hoitó sar. Already lamai dil, yar baade ficcá hoçé giyói, endilla hoór duniyar media ókkole. Abar notun goríyóre 2500 fauj ziín aiccé, ín baade aró 2500 magaiyé. Te híin loi só, total Middle East or mazé asé de 25,000 fauj, híin loi só, miliyóre ekkuare 40,000 fauj loiyóre target goríbo. Endilla meçittún ground operation solaibo, yar baade zaiyóre ottún aircraft loiyóre operation solaibo, air fighter ókkol loiyóre, yar baade doriyattu navy loi goríbo, ar oinno oinno Islam country ttún, Israel ttún missile loiyóre maribo. Mariyóre zaga yiánore kobzar mazé loibo, endilla hoitó sar. Te afsus gorír, Iranolla dua goríba, hás gorí añárar báiyain. Te Irane honódin ítarare ene dibo. Iranor uggwá ekkán policy loiyóre Amerikar thiañr value ekkuare duniyattú giri giyói. Honnán en hoilé Irane hoódde ze honó kiyé tel kinor, Chainar yuan loiyóre kina foribó, Chainar thiañ loi kina foribó, oinno ekkán decór thiañ loi kini no faribá. Toi baade buthi anore zaito diyum de, neilto diyum de, goilto diyum de. Ekkuare Amerika ekkuare economy ekkuare collapse óde endilla ói giyói. Zodi endilla zodi 5-6 mac táile Amerika zero zero zaibo endilla hoitó sar. Te acá gorí dua goríba, ere ziín añí hoiyí, iín Iranor babote hoiyí, añára Rohingya koumor babote hoiyí. Iínor mazé añára hoddúr faida hásil gorí farim? Iín hoiyóre social mediar zobana, aksoriyot fake hóbor ókkol dehá za, golot sis ókkolore añárar muntú fore AI re generate goijjá, edit goijjá, héndilla sis ókkol fore. Iínore añára keéngorí forok gorí, mengori añára zodi Twitteror mazé uggwá endilla Grok buli hoiyóre uggwá asé, mazottu ziba sel asé, gurbulla sel, sel ibar mazé zodi añára send goríle Groke tuáñrare hakikotore hoi dibo, hakikotore zanai dibo. Etolla homodde e Grokottún fusar goríba, yar baade oinno oinno fact checker ókkol endilla video tule de, ítarattún cíkiyóre oinno oinno software ottún sai fariba, Google ottún check gorí fariba, endilla aró fact check gorí de endilla bout dilla sis ókkol asé, inottú sai fariba. Beci asan, muckil no, zeddur añára buzir eddur muckil no. Tolla honnán sóiyi, honnán golot forok goríbolla aijjó foijjonto duniyar mazé eddur technology asé. Te tolla acá gorí beggúne dua goríba. Eid Mubarak. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí añáralla dua goríba.